хьаде аьттув болаш ха еза ала аьнна, беш аьнна цӀи яьккхай цо. ХӀана аьлча беш латаш ара а ваьле, цу беша чу пайда эц саго. وميدان العبادة, Ӏибадата майдан я из. Майдане адам ара а даьле, цхьацца хьалхавалара, кхыча гӀулакха, цхьацца белхаш ду вай. Из санна Ӏибадат дара майдан я Ӏанза, Ӏа. الشتاء, Ӏа, ربيع المؤمن, иман долча сага йола бӀаьсти я из. Вай цӀагӀа чуийна бӀаьсти хьаяьлча, арадолх вай, бӀаьстен дешара болх бе, хӀаваъ балха воаллаш вола саг ший балха ваха, хьанал къахьега. Иштта иман дола волаш вола сага Ӏанза бӀаьсти я. ХӀана, Ӏибадат дара хьа аьттув бола ха я из. فإذا أقبل الشتاء, Ӏа хьадеча, فخرجنا بغنيمة العابدين وربيع المؤمنين كنا من الفائزين بإذن الله. Ӏа хьадеча, вай Ӏа хьакхаьчача, цу Ӏан вай мукъа долаш йолча хана чу Ӏибадат деш болча наха йоаккхаш йола песса а вай яьккхача, пайда баьккхача яхар да из, дика хӀама хьадича. وربيع المؤمنين, иман долча наха йоагӀаш йола цу вай тӀора хьаяьш бесса, цу бӀаьстен чу вай дика хӀама хьадича, كنا من الفائزين بإذن الله, цу Даьла пурбанца даькъала кхаьчай. وقد روى الترمذي, дийцад, في سننه عن عامر بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад. Пайхамаро йоах: الغنيمة الباردة الصوم في الشتاء. Пес яккхар, малагӀа пес я из йоаккхар? Атта йолаш пес яккхар, марха кхабар да шоана Ӏанза мара. ХӀана аьлча дин лоацилга да, атта пес яккха йиш йолаш йола ха я шоана. قال أبو هريرة, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يقول: ألا أدلكم, шоана дӀанийсде дий аз, على الغنيمة الباردة, феса тӀа атта йолаш, шийлача хана чу йолаш йолча, ӀайгӀа йоацаш, аттача феса тӀа. قالوا, цар аьлар: بلى, бакъда. فيقول: الصيام في الشتاء, Ӏай марха кхабар. ХӀаьта укх заман марха кхоабаш хилча, цу сахьте ди дӀадоал, маьркӀажа ламаза хьаоал, марха кхоабаш волча сага чӀоагӀа аьттув болаш, шийна пес яккха еза. معنى الغنيمة الباردة яхачун маӀан фуд йоах Ӏаламнаха? السهلة, атта пес яккхар да из. Атта пес яккхар да из. ХӀана аьлча, ولأن حرارة العطش, из вӀайха йолча хана, ахкан заман хьога кхоачаш йолаш йола хьокхале хало, لا تنال الصائم فيه, Ӏай марха кхоабаш вола саг из хало кхоачац. Ӏай марха кхоабача хана атта цу пайдага кхоач. وثبت عن عمر بن الخطاب, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: الشتاء, Ӏай, Ӏа яхар, из غنيمة العابدين, Ӏибадат деш болча наьха пес я из, цар аьттув ба из, дика хӀама цун чу де аьттув болаш йола ха я из яха маӀан да из. وأخرج الإمام أحمد عن أبي سعيد الخدري, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, пайхамаро мишта аьннад: الشتاء, Ӏа, ربيع المؤمن, иман долча сага бӀаьсти я из. ХӀана аьлча бӀаьстена цӀагӀа латташ дола хьайба арадаьле, е чӀоагӀа яхьа хул цунна. Саг ший балха араваьле, масса йолча оагӀорахьа паргӀато йоагӀа цунна. Из санна, бусалба сага йола бӀаьсти, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏа да шоана. ТӀаккха совдаьккха цӀаьхха риваят да цун Ӏотеха: طال ليله, бийса яьха лур цун, فقامه, бийсан урагӀотт из. Пайхамаро аьннад цӀаьхха риваят чу, имам Байхьакъе чу. Бийса яьха йолаш, дукха хана чухь бийсан уралатта аьттув ба цун. وقصر نهاره, ди лоацилга да, فصامه, дийнахьа марха кхаьба, шийна пайда латта аьттув ба цун. وإنما كان Дика аьнна доаккх иман долча сага дика хул из. РабиӀул-муъмин иман долча сага новкъост ва из аьнна доаккх. Иштта, иштта, иштта вай пайда боацаш хул из. لأنه يقع به في مساكن الطاعة. Далла мутӀахьа хилар бешамашкахьа варжаш ва из. Далла мутӀахьа хилар бешамашкахьа, из Далла мутӀахьа хилар, Даьла хьоахаваь мажлисаш дайбаш, ламаза латтар хилда из, Къуръан дешар хилда из, Ӏилма лахар хилда из. Цун дукхагӀа цун чу аьттув болабаь, цу тӀаӀата бешамашкахьа варжаш ва из аьнна, иштта мажази маӀан даьд цо. ويسرح به في ميادين العبادات, Ӏибадата майданашкахьа шийна пайда эцаш, цун чу варжаш, иштта цунах дола маӀан, иштта ха я из Ӏан ха. وينزه قلبه في مساكن الطاعات, Далла мутӀахьа хилар бешамашкахьа ший дог цӀенду иман долча сага. Цу Ӏан заман Даьлага хьоастадаларца, Ӏан заман дукхагӀа Ӏибадат дарца, тоба дарца, дехкеваларца ший дог цӀенду. فإن المؤمن, иман дола саг, يقدر في الشتاء, Ӏай низ кхоачаш ва из, على صيام نهاره, дийнахьа марха кхабара низ кхоачаш ва из, من غير مشقة شديدة, чӀоагӀа хало йоацаш. Дийнахьа марха кхаба аьттув тӀехьа, тхьовра ахкан заман санна, хьежача хана санна, хало йоацаш, атта марха кхаба аьттув тӀехьа. ولا كلفة تحصل له من جوع ولا عطش. Иштта хало, моцалцара, хьогалцара шийна тӀа хало йоацаш. وقد أكد الصحابة, пайхамара асхьабаша чӀоагӀдаьд, رضوان الله عليهم على ذلك, цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀа лаьтта лаьттад уж. وكانوا, уж бар, يعتنون بالشتاء, Ӏа хьадоагӀаш хилча, Ӏанца теркам беш бар уж. ХьадоагӀа аьнна, цунна теркам беш бар уж. ويرحبون بقدومه, из Ӏа хьадарца цунна моаршал хоатташ, цунна хьежаш, гӀадболхаш, хьаьша воагӀаш ва, цу Ӏан хьежаш бар уж. ويفرحون بذلك, цу хӀаманца гӀадболхаш бар уж. ويحثون الناس على اغتنامه, цу пайхамара асхьабаша нах сутара бора цар, сенна сутара бора цар? Ӏан Ӏибадат дара, из Ӏа хьадоагӀаш хилча, цу Ӏан хана чу мукъа волаш йола ха я из, дукхагӀа нах мукъа болаш йола ха я из, наха цунах пайда эцаргболаш. عن ابن مسعود дийцад, رضي الله عنه، قال, цо аьлар: مرحبا بالشتاء, Ӏа хьоадеш метте Дала маьрша доалдолда хьо Ӏа. تنزل فيه البركة, беркат хьайна чу доссаш дола Ӏа да хьо. ويطول فيه الليل للقيام, ура латтара бийса яьккха хулаш дола Ӏа да хьо. ويقصر فيه النهار للصيام, марха кхабара ди лоаца долаш дола Ӏа да хьо. Аьнна, иштта цу Ӏибадатаца из беркат дӀа а хетта, иштта аьлар. Иштта Хьасанул Басречо воккха овлияъ саг ва хиннавий из. Цо аьннад: نعم زمان المؤمن, иман долча сага дика зама я шоана, аьннад цо. МалагӀа я? الشتاء, Ӏан зама я. Иман долча сага дика зама я шоана, малагӀа зама я? Ӏан зама я. ليله طويل يقومه, бийса хьаьха я, хьо ура отташ йолаш. ونهاره, ди, قصير, лоаца да, يصومه, Ӏа марха кхаьбаш йолаш. Хьо дегӀа кхоачам хила Ӏа марха беча, юха хьа а гӀатта, юхе ха а юсаш, бийса хьаьха я, хьога Ӏибадат дайта, хьога дика хӀама хьадайта. وكان أحد الصالحين, солихӀин нахах цхьа саг хиннав. إذا جاء الشتاء, Ӏа деча, يقول, оалар цо. Иштта оалаш хиннав цо: يا أهل القرآن, хӀай Къуръан ахӀлой, طال ليلكم, бийса хьаьха я шоана, لقراءتكم, оаш Къуръан дешара бийса хьаьха я шоана. فاقرؤوا, Къуръан деша. وقصر النهار لصيامكم, ди лоацилга да шоана, оаш марха кхабара, فصوموا, марха кхабаш волча. وإذا لم نصم صيام داود, масала, Дауд пайхамара кхаьба долаш дола марха кхоабац вай, масала. Дауд пайхамара кхаьба марха малагӀа да? Цхьан дийнахьа марха кхоабаш хиннад, цхьан дийнахьа ца кхоабаш, даьсса дийнахьа. Цхьан дийнахьа марха кхоабаш, мах боаккхаш хиннав из. Масала, из мо кхабар лакха дола дарж да. Иштта цу кхоабе, масала, أفلا نصوم الاثنين والخميس. Оршот-ди, ер-ди вай кхаба аьттув болаш ха я хӀанз. فإذا لم نصم, нагахьа санна иштта оршот-ди, ер-ди вай ца кхоабе, أفلا نصوم الأيام البيض. КӀай денош аьле оал царех, малагӀа да уж? وهي 13 و14 و15 من كل شهر قمري. Бутт хьахиларга хьежжа теркал деш, цу беттах 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа денош да. Уж кхо ди мукъагӀа вай кхоабаргдолаш лоаца ха я вай денар. Оршот-ди, ер-ди кхаба вӀашагӀтехадаларе геттара дика да. Дауд-пайхамаро кхаьба марха кхоабе геттара дика да. Даьла къахетамца Ражаб бутт, ШаӀбан бутт Ӏан чу хьачубоагӀаш ба вай, цу хана марха кхабар вай совдолар, из Дала вайна беш бола къахетам ба. عباد الله، فرصة ذهبية. Аьттув ба-кх. МалагӀа аьттув ба из? Дошо беса бола аьттув ба. МалагӀа? للمشتغل الذي يبتغي الأجر من الله رب العالمين وغنيمة بالغة له. Сага дошо беса аьттув ба-кх, Даьлагара йоал езаш волча сага. Атта шийна фес кхачар, пайда кхачар дезаш волча сага. ولمن عليه قضاء. Декхаш шийх марха долаш вола саг. Декхаш шийх хам долаш вола сага чӀоагӀа аьттув ба-кх, дошо беса аьттув ба-кх хӀанз. ومن عليه كفارة, кафарат тӀехьа дале, цунна долаш кафарат дале, масала. فليغتنموا جميعا هذه الغنيمة البالغة. Иштта аьттув болаш, атта йолаш йола, шийна хала доацаш йолча хана чухь марха кхаьба, ший кафарат хьадаккха деза, кафарат даьккха, нагахьа санна ха тергдолаш, белха хӀаман мукъа хиларга хьежжа, ший декхар ламаз дале, кхыдола Ӏамал ше хьаяра, аьттув ба хӀанз, малагӀа аьттув ба из? Дошо беса аьттув ба из. وأما قيام الليل الشتاء, бийсанна ура латтар, فلطوله, из дӀаьха йолаш я, ففيه, цунгахьа, قد تأخذ النفس حظها من النوم. Бийса дӀаьха хилча, бийсанна Ӏоужае, цу бийсан дакъа хьаэца. ثم تقوم, тӀаккха хьагӀовтт, بعد ذلك إلى الصلاة, тӀаккха наб даьчул тӀехьагӀа юха латта, ламаза отта ха я. Ахкан заманан марха дехка, дӀатовса, хьаотта, валла ха йоацаш, чӀоагӀа лоацкъа хул вай. فيقرأ المصلي ورده. Иштта хьагӀаш ламаз доахьа, цул тӀехьагӀа хьай вирд доахьа, масала, вирд яхар фу яхар да, саго тӀакийца доаккхаш дола вирд да из. Вай доаккхаш дола, масала, из ламаза тӀехьа вирд дац вай яхар, кхыдола беса вирд тӀаийца да, масала, саго. Е хӀара бийсанна Ясин дешаргда аз, е Табарак дешаргда аз, е бӀаьзза къулхӀу аргда аз, е суннат ламазаш дергда аз, аьнна, е Къуръан дешаргда аз, аьнна, ше тӀаийца долаш дола из вирд, из чакхдаккхара аьттув ба Ӏан заман. ХӀана? Ӏан заман дукха дика хӀама хьаде бийса дӀаьха. وقد أخذت نفسه حظها المحتاجة إليه من النوم. Хьашт долаш дола дакъа набара хьаэтт цо, مع إدراك ورده, из ший вирд даккха, из дика хӀама хьаде, цунах дӀакхувса аьттув боал цо, فيكمل له مصلحة دينه وراحة بدنه. Дингахь долаш дола маслахьате ший эшаш дола хӀама хьаэтт цо, ший дегӀа салаӀа, цу дегӀа дезаш дола дакъа хьаэцаш йола ха я Ӏан заман. وقد جاء عن الحسن البصري رحمه الله تعالى. Дала къахетам болба Хьасанул Басри яхача овлияах. Цо йоах: نعم ندمان المؤمن الشتاء. Иман дола сага бехке валар, ше леладеча хӀамах бехке ваьр, тобанга из валар, дикача хӀамах из валар, из бехке валар, дика ха я, малагӀа ха, Ӏан ха. Ӏан заман чухь мукъа ва из, ше леладаь дола хӀама уйла яь, Везан Даьла, гешт делахь сона, къинтӀера валалахь со, аьнна, Даьлагара гешт дар деха бехке валар дика заман я из. ليله طويل, ура латтарца طويل яхар йолаш, بقومه، ونهاره قصير يصومه. Ди лоаца долаш марха кхабар. إن الشتاء أمره, цу Ӏан болх, عجيب, тамашийна. الهجوع яхар النوم да. Уж ялсмале баха нах хьехабу Дала Къуръан тӀа. Мишта хьехабу? КӀезига наб деш нах бар уж, яхаш. Бийсан еш йола наб кӀезига йолаш бар уж, яхаш. ТӀаккха валлахӀи бийсан ца гӀерташ, из оамал дӀаяьккха хила йиш яц бусалба сага. Бусалба саг бийсан гӀерта гӀерташ, Ӏибадатага, Ӏийкъе, ламаза, Къуръан дешара, дика хӀама дара, бийсах дакъа лоацаш хила веза. ХӀана? Хьахьехаду бийсан ялсмале баха наьха куц хьехаду, мишта хьехаду, бийсан кӀезига наб йолаш бар уж, яхаш. وقد ورد дийнад أن معاذ بن جبل رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. МуӀаз вайна хеза ва, пайхамара дукха веза асхьаб ва из. Пайхамаро цхьан дийнахьа МуӀаз кулг хьалаьца: «Аз Даьлах дув буъ хьона, МуӀаз, хьо дукха веза цунна», — аьлар цо. А пайхамаро валлахӀи дув ца буъ аьлча, цул лакхагӀа дола даржага мишта кхоачаргва из. Цига МуӀаз юхавийлха: «Аз Даьлах дув буъ хьона, се да волаш мел долаш дола хӀамал, сай даь-наьнал хьо дукха веза цунна», — аьлар цо. Иштта пайхамара дукха веза асхьаб ва из. Из асхьаб бака вийлхар из, йоах. عند مشهد الاحتضار. Ихтизар фуд? Валар халонаш енача хана, валар гаттаенача хана вийлхар из. فقيل له, цунга аьлар: أتجزع من الموت؟ Валарах сабар дохаде воалл хьо? وتبكي, велха воалл хьо, аьнна, йихьера цхьанне хаьттар цунга. والله, аьлар цо, аз Даьлах дув ма буъ хьона, ما أبكي, велхац со, جزعا من الموت, валарах сабар деха велхаш ма вац со. ولا حرصا على دنياكم, шо чудусаш дола цу дунен сутара волаш, цу дунен чу Ӏе безам болаш велхаш ма вац со. Амма бакъда, ولكني أبكي, велхаш я, аьлар цо, على ظمأ الهواجر وقيام الليل الشتاء. Со велхар фуд хой хьона, аьлар цо. Малх хьалнийсабенна, малх бохьабеннача хана, бага марха долаш сарру Ӏовшаш хало я. Из цу хана йолаш йола хало, из марха кхоабаш кхы сай Ӏовша юшхургйоацандаь велх со, аьлар цо. Ӏан заман бийса яхе, цу Ӏан заман бийсан ура латташ Ӏибадата ха яц сай юш ца хиларах, цох къастагӀа велх со. ليس هذا بغريب, Ӏаламнаха йоах, цо из алар вай тамаш езаш, цхьа иштта ма тамаш де болх ба-кх из алар аьнна хеталу. ХӀана? Из белгалбоаккх Ӏаламнаха. فإن للعبادة, Ӏибадатан لذة, марзо я, марзо я. Ӏибадатан цун марзо я. من فقدها, цу Ӏибадатан марзо дӀаяьнна саг, فهو محروم, дикача хӀаман, Дала шийна луча хӀаман, из хӀама юхатеха ва из, дика хӀама шийна хьарам даь саг хул из. Ӏибадатагахьа марзо йолаш хила веза, ламазагахьа, мархагахьа, Даьла Ӏоахаваргахьа. قال عبد الله بن وهب, Вахьаб йоах: كل ملذوذ, хӀара марзо, إنما له لذة واحدة, хӀара марзочун цхьа марзо я шоана. Из марзо оаш хьаэцача хана хьакхоач, кхы яц марзо. إلا لعبادة, Ӏибадат мел доацачун. Ӏибадатан, فإن لها, цунна ثلاث لذات, кхо марзо я шоана. إذا كنت فيها, цу Ӏибадатагахьа хьо волча хана, цу Ӏибадатагахьа хьо волча хана, Даьла везар марзо я, йоах. Тахан вай Даьла Ӏохайш бола нах, хӀанз а Даьла къахетамца, тхьовра дӀабаха нах, зикара латташ бола нах, вай Ӏаламнах Къуръан дешача хана, тафсир дешача хана, из марзо хьаэтташ белхаш бар уж. Цу Ӏибадатагахьа латтача хана я хьона цун марзо, йоах. ШоллагӀа йола марзо малагӀа я? وإذا تذكرتها, из цу хана хинна марзо хьона юха дагайихача, цу хана юха йоаккх из марзо. Тахан вай уж дика нах хьоахабеш, цар хинна дола хьалаш хьоахадеш, тахан наха тӀа асар долаш я, иштта цу Даьла хьоахавар дале, е хьехам бар дале, е Къуръан дешар дале. КхоалагӀа я: وإذا أعطيت ثوابها, цунна Дала маьл хьабелча, кхоалагӀа йола марзо цига ийсла. Из марзо, Даьла везар марзо шийгахьа йоландаь, ше леладеш дикача хӀаман, цу Ӏибадата марзо шийга йоландаь, аьннад из МуӀазо. Ше цу дикача хӀамах къастагӀа велхаш ва ше, дуне бахьанца велхаш вац ше. إنما الأيام, денош, مراحل, иштта, يقطعها المسلم مرحلة مرحلة, иштта доазонаш да хьона денош. Цхьан доазон тӀехьа цхьа доазон тӀа волаш, хӀара ди дӀамасло, Шийна кхоана доагӀаш къематдийнахьа кхача хьаийбе вӀаштӀехьадаьннар. Из ва хьона наха юкъе везагӀа. Мархий бутт боагӀаш хьа, мархий бетта хьайна да хьаэца вӀаштӀехьадаьннар. Къуръан дешарца, ламаз дарца, маьждиге варца, сагӀа даларца. ХӀанз вай дийцар Ӏа хьадоагӀаш хилча, вайна юкъе везагӀа вар ва, цу Ӏан чу, цу кхана чу ха йоаца а еш, мукъа волаш йола ха я из, балха а мукъа ва, дукха йолаш йола хьалагахьа мукъа ва хьо, цунах ший иштта хабар да а ца ховш, вай тайпаца вӀаштӀехьадоале, тӀаккха Далла везагӀа деш хургда вай. Дала тайпаца товфикъ лолда вайна. Иштта Ӏан заман чу дукха адам ца хьаэр, из лазар а, бала а дӀабала Дала бахьан долда вайна из. Тахан вайна юкъе дукха цу лазарца болх беш ялахь, кхайкаде йоах вай говраш. Боккъала шоай аьттув болаш бесса, из лазар дӀачуяьссе, сагӀа де вай, из дӀаийдеш долаш. Вайнаца из ба, дуӀа де вай. Къуръан дешарца, пайхамара салават даккхарца, вай вӀаший мегаш хиларца, вай вӀаший къинтӀера довларца, Дала ший къахетам гучабоаккхаргба. لا تنزل رحمة الله على القاطع, йоах Элчано ший хьадиса тӀа. Даьла къахетам Ӏобелхача ийгӀача наха. ИйгӀа хилар Ӏодаьккха, вӀаший мегар совдаккха деза вай, Дала из лазар а, бала а вайна бусалба наха гаьна боаккхалба. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، بحرمة سر سورة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فاتقوا الله، Даьлах кхета, عباد الله، Даьла лаьш, حق تقاته، цу Даьлах кхера хьакъ долаш беса. واسألوه، цу Даьлагара деха, دوام الصحة، могаш хилар, даим хилар, وتمام العافية، Ӏафият дизза хилар, дегӀагахь хьо маьрша хилар, могаш хилар. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، вай Пайхамар хиннав, يدعو ربه عز وجل، Даьлага кхайкаш дуӀа деш вар из, كل غداة، хӀара Ӏуйранна, قائلا، ше яха яхаш: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت, яхаш, из дуӀа дора цо хӀара Ӏуйранна. Везан Даьла, дегӀагахь моаршо ялахь, могашалла ялахь, бӀаргагахь, лергагахь, Везан Даьла, моаршо ялахь, могашалла ялахь, хьо мара кхы Даьла вац яхаш, иштта Даьлага дуӀа деш вар из хӀара Ӏуйранна, аьнна, хьадена Элчан хьадис. فصحة الأبدان، дегӀамаш могаш хилар, وعافيتها، цу дегӀангахь моаршо хилар, من النعم التي، цу ниӀматех да, من الله تعالى علينا بها، Дала вайна тӀехьа деш диках дика да из. وأوجب الحفاظ عليها، из лорадер вайна тӀехьа важиб деча хӀамах да из. وذلك، из мишта хургда аьлча, باتخاذ أساليب الوقاية، лоралургдола бахьанаш Ӏа хьаэцарца, цу бахьанашца хьо лораваларца. ومن أهم أساليب الوقاية، лоралуш долча бахьанех ахӀам долаш, тӀехьа лерхӀаме дола бахьан малагӀа да? النظافة، цӀена хилар да. Саг цӀена хилар. ДегӀагахьа, барзкъангахьа, масса йолча оагӀорахьа цӀенвала вай лорадеш долча бахьанех бахьан да. Керте латташ бахьан да. عباد الله، إن الإنسان، адам، إذا أصابه شيء من الأمراض، лазарах хӀама цох хьокхадалаш цунна кхаьчача, فعليه، цунна тӀехьа, أن يتجنب مخالطة الآخرين، кхы болаш болча нахах гаьнавала веза из, кхыбола нах лорабе беза цо. Ше цамогаш хиннавар аьнна, кхыча наха бала боацаш хила йиш яц из, ше лораваларах тарра нах а лорабе беза цо. حفاظا على صحتهم، цар могашалла лораер духьа. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لا يردن ممرض على مصح. Цамогаш хинна волаш вола саг могаш волча наха тӀа ма ухалва из. Вай цига дӀакхайкаду вай вӀашагӀкхеташ мехка, боккъала цамогаш вола саг цӀагӀа хьелаш, лазар долаш вола саг наха лазар шийга дӀадаргдолаш, наха юкъе ма веллаш, лораделаш нах яхаш, вай цига зерате а, михе а кхайкадеш да. فكل مسلم يشعر بإعراض حرارة في جسمه. Ший дегӀагахь хьоахал гучайоалаш вола саг, йоах, лораш, арахьа, Макка йоах, Мадината йоах, масса бола бусалба наха чу йоах, нах наха чу йоах. أو نزلة برد أو سعال أو عطاس, е кхайкавеш, Ӏашингаш долаш, шийла тӀаухаш, يجب عليه أن يصلي في بيته, ший цӀагӀа лоравалар, цӀагӀа вагӀар дукха, ший ламаз цӀагӀа дер. Иштта болх ба тахан заман цу лазарца адамна гуш баьнна. عباد الله، واعلموا، вайна ха деза, أن اتباع النصائح الطبية، лорий хьехаман вай тӀехьадазар, лораша яхачунца вай лоралуш хилар, цу хӀамано يعزز أسباب الوقاية الصحية, адам лорадергахьа, адам лазар ца кхетаргахьа лорадеш долча бахьанех бахьанаш да уж. Иштта вай тхьовра хьоахадаьдар, вайна бусалба наха керте долаш, вай лораде дезаш долча бахьанех бахьан малагӀа да? Вай Даьлага хьасталар, вай тоба дар, вай сагӀийна хӀама далар, вай дуӀа дар, вай тобанца, дуӀанца масса долаш долча воча хӀамах Дала гаьна доахаргда вай. Цудухьа вай вӀаший тхьовра аьннача беса, вайга боагӀаш бола бала мишта боагӀа, вай тӀадича боагӀа. Амма бакъда дӀабоалаш бола бала сенна дӀабоалаш ба? Вай тоба дерца боагӀа. Тахан хьайоагӀаш йола, дукхагӀа балха вай мукъа болаш йола Ӏан зама тхона хьоахаяьй вай. ДукхагӀа Даьлага хьостанна долаш, тоба деш долаш, вӀаши мегаш долаш, вай болхе Дала из бала дӀаайбергба. Дала вайна тӀера, вайна юхе мел бахача бусалба наха тӀера, вай лоалахошта тӀера, масса долча элчан уммата тӀера из бала дӀаайбеш, из цу балах хьалхадоахалда вай Дала. Дала из бала вайга меттара цхьаккха саг боагӀаргбоацаш, цу балах Дала масса долча хана цӀендолда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي.